Leiit fir Pensionär die Braschenpension op Basis vun der Pensionsformel méi déif ewéi den entspriechende Montant vun der Mindestpension, gëtt ze bis op Mindestpension opgefüllt, déi hien zugut huet. Mindestpension huet all Pensionär ze gut, den eng Versicherungskarriere vu 40 Joer bei der Pensionskies opweist. Wann eng Person Manner wie 40 Joer Karriere huet, da gëtt Mindestpension fir all fehlend Joer E40 gekierzt. Die Voraussetzung ass awer eng Karriere vun op mans 20 Joer ze hunn. Zur Versicherungskarriere geheieren Kotisationsjoren, Periode komplementär, Periode assimilée an Periode volontaire. Weiter Informationen op schwarzmat.delu.